Primeiru-Ministru em exercício, Mariano Assanami Sabino husu sidadaun hotu atu halo orasaun durante loron hitu nia laran, hodi fó omenajen ba Papa Francisco. Ba jornalista sira, bainhira presta omenajen ho votus pezár, asina livru ba kondolénsia iha rezidénsia Bispu Lecidere, Dili, tersa-feira ne'e. No iha tersa-feira ne'e, Konsellu Ministru dekreta ona pontu rua importante, mak lutu nasionál durante loron hitu, no bandeira meia haste iha loron hitu nia laran, ne'e hatudu sentidu kondolénsia, respeitu, hakru'uk no omenajen ba Sua Santidade Papa Francisco. Tanba ne'e, Primeiru-Ministru em exercício husu komunidade hotu atu halo orasaun no kanta durante loron hitu nia laran, fó omenajen ka kondolénsia ba Papa Francisco, ne'ebé termina ninia jornada iha mundu. Nia rekoñese, la'ós Igreja Katólika de'it mak lakon Papa Francisco, maibé mundu tomak lakon líder ida ne'ebé promove pás, estabilidade, dignidade umana, no defende ema kbiit-laek sira. Presiza mós habelar Papa Francisco nia mensajen furak sira, ne'ebé nia husik hela ba timoroan sira, liuliu ba jerasaun foun sira, halo tuir hahalok ne'ebé di'ak, umanidade no respeita malu. Ami iha ona Konsellu Ministru dekreta ona pontu rua importante. Ida, ita halo deslutu, ita halo lutu nasionál durante loron hitu. I segundu, bandeira iha rink laran durante loron hitu. Ne'e hanesan ita-nia kondolénsia, ita-nia respeitu, ita-nia hakru'uk, ita-nia omenajen ba ita-nia santidade Papa Francisco. I husu ba komunidade hotu-hotu, ita iha Dili, ita iha Lecidere, iha Maliana, iha Katedrál Maliana, iha Baucau mós iha Katedrál Baucau, sei iha reza, orasaun, kanta durante loron hitu nia laran. Atu fó ita-nia omenajen, ita-nia solidariedade ba Amu Papa. Ita hotu hatene, sei tuku 6, teketek ita rona, Amu Papa ita-nian fila hikas ba Nai Maromak. La'ós de'it Igreja Katólika maka lakon, maibé mundu tomak lakon líder ida ne'ebé maka promove pás, promove estabilidade, promove dignidade umana i defende direitu ema sira kbiit-laek, ema sira lian-laek, ema sira iha kadeia, ema sira imigrante sira, ema oioin, ne'ebé maka nia defende, nia influensia polítika internasionál para orienta i kondús ba líder sira para atu hakiak pás, hakiak rekonsiliasaun iha ida-idak nia nasaun. Tanba ne'e maka ita hotu-hotu, espesiál ba Timor-Leste, nia mai vizita ita, fó mensajen sira ne'ebé ke furak, mensajen sira ne'ebé ke ita nunka haluha, i ita presiza hada'et ba jerasaun ba jerasaun, para atu bele fó kontinuidade ba oin. Aleinde ne'e, informa mós katak, bainhira realiza serimónia fúnebre iha Vatikanu, Sarani Katólika Timor-Leste mós sei realiza misa boot iha Tasi Tolu, hodi akompaña Papa nia mate-isin ba fatin deskansa ikus nian. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.